И снова всем привет из нашего маляр-кузовного центра. И сегодня у нас в гостях Mustang. Что нам предстоит сделать с этим автомобилем? Это покраска заднего левого крыла и бампер, скорее всего, будем красить под переход. Имеются значительные небольшие повреждения. Крыло будем красить полностью. Также заднее правое крыло. Убираем пескоструй по арке. Красить будем полностью, упираться в заднюю стойку. И также дверь имеет небольшое повреждение в виде притертости. Ну, в общем, сейчас мы дошли до снятия бампера. И хочу сразу этот нюанс показать, пока он на месте стоит, потому что буду в любом случае сейчас снимать, все это вымывать, чтобы в дальнейшем у нас была возможность прокрасить внутренние арки, где начался пескоструй, откуда все и начинается коррозия. И вот сразу объяснить, показать вот моменты. То есть здесь вот был удар. То есть, не знаю, будет на телефоне видно. То есть плоскость здесь должна быть одна. А здесь видите, насколько внутри, чем ближе, тем больше. То есть в районе арки. Просто пока бампер стоит, чтобы было более понятно. И когда со стороны смотришь вживую, оно, конечно, очень сильно в глаза бросается. Вот этот нюанс. Как будто крыло внутри. Вот, и также с другой стороны небольшое, но здесь уже поменьше. То есть если здесь вот приглядеться, то тоже по минимуму очень неприятно и очень некрасиво смотрится. Сейчас буду дальше снимать бампер, все это отмывать, промывать. В общем, смотрим дальше.
it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on do. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Now that I roll with Trey, everybody show me love. When you sell like them and then you get plenty of groupie love. But homie, ain't nothing changed. Roll down, cheese up, I see exhibit in the cutting, man. Roll them trees up, roll that watch how I move. You stay before I play up here. Been hit with a few shells, now I don't walk with a limp. In the hood, in the lady saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York for sure, they tell you I'm local. And the plan is to put the rap game in the choke. I'm fully focused, man. My money on my mind, got a meal out the deal, and I'm still on the grind. Now shorty says she feeling my style, she feeling my flow. A girlfriend with it, they buy, and they ready to go on me. Yeah, club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. My flow, my show brought me the dough. That bought me all my fancy things. My crib, my cars, my clothes, my shoes. Look on me, I done came up and I ain't changed. And you should love it way more than you hate it. Oh, you mad? I thought that you be happy I made it. I'm that cat by the bar, toasting to the good. Like, moved out the hood, now you tryna pull me back, right? When my jaw get the bumping in the club, it's on. I'm with my eyes, your chick till she smash, you gone. Hit the roof on fire, man. Just let it burn. If they're talking about money, homie, I ain't concerned. I'ma tell you what banks told me, cause go ahead, switch the style up. And if they hate, then let them hate and watch the money pile up. Or we can go upside their head with a bottle of bug. Come on, they know where we be. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. Go, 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 shawty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's. Ну, в общем, мы все отмыли, подготовились к работе. Ну и по счет крыльям, как и думал, есть небольшие такие складки, из-за которых крыло сидит внутри. В общем, будем рихтовать, вытягивать. В общем, сейчас начали зачищать арку, ну, для дальнейшего обрабатывания кислотным грунтом, обычным грунтом. Вот почему нужно наносить кислотный грунт, ну, грубо говоря, кислотный либо эпоксидный грунт, только потом шпаклевать, потому что когда ты шпаклюешь, как в данном случае была шпаклевка, да, здесь по шпакле начинает гнить, то есть, ну, уже более-менее сточил, здесь вот рыжий, грубо говоря, вот видите,
Сейчас вот. Даже шпаклевка не держится. И вот видите, что происходит. Шпаклевка начинает ржаветь. Как большую часть я уже сточил, и она, во-первых, держится. И одна еще из ошибок была, что мало того, что наносили на металл шпаклю, так еще наносили универсалку. Вот. Универсалка нужна для того, чтобы уже крайний финишный слой подтереть, грубо говоря, какие-то недостатки подобрать после других видов шпаклевки, там различных можно. Ну, не универсалка это точно, тем более для черного цвета. По-хорошему здесь надо счищать полностью все крыло, все переделывать, но такой задачи у нас не стояло. И по времени машина нужна. Будем делать пока то, что изначально была, какая задача поставлена. В общем, смотрим дальше. Shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on deal. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Now that I roll with Trey, everybody show me love. When you sell like them and then you get plenty of groupie love. But homie, ain't nothing changed, roll down, cheese
it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on bill. I'm from the road 20 deep, so it's drama in the club. Now that I roll with Trey, everybody show me love. When you sell like a manila, get plenty of groupie love. But homie, ain't nothing changed. Roll down, cheese up, I see exhibit in the cutting, man. Roll trees up, roll it, watch how I move. You stay before I play up here. Been hit with a few shells, now I don't walk with a limp. In the hood, in the lady saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York for sure, they tell you I'm loco. And the plan is to put the rap game in the choke. I'm fully focused, man. My money on my mind, got a meal out the deal, and I'm still on the grind. Now shorty says she feeling my style, she feeling my flow. A girl from Wooded, they buy and they ready to go. I'm in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. Ну, в общем, завершили мы этап подготовки к покраске. Блин, подготовка была очень долгая, очень нудная. Быстрее красишь, чем подготавливаешь. В общем, что мы проделали? Проходил я 320-очкой, вы видели, желтым рубанком задние крылья с целью перебить после старой покраски просадку. Была просадка, риски, ореолы. Я их перебивал 320-кой. Ну, в дальнейшем также по мокрому уже 600-очкой, 800-очкой и скотч-брайтом для того, чтобы создать равномерный мат. То есть сейчас нанесли уже однокомпонентный грунт, закрыли все скрывшиеся места. Покраска у нас будет цельная. Двери заднего крыла. Довели мы арки уже до конца. Вот. Бампер будем красить частично, по месту. Ну, в общем, смотрим. Shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're in the getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on bill. I'm from the road 20 deep, so it's drama in the club. Now that I roll with Trey, everybody show me love. When you sell like a manila, get plenty of groupie love. But homie, ain't nothing changed. Roll down, cheese up, I
Ну и по арке, которая была у нас внутри, теперь вот выглядит вот так. Раньше был просвет, а сейчас ровненько, красивенько. Ну, в общем, завершили мы ремонт по Мустангу. Весь объем работы проделан, я думаю, будет виден. Сейчас ждем клиента, подготовили ее к отдаче. Постарались, чтобы по шагреньке была, совпадала с заводской деталью. Но черный цвет он требует к себе очень серьезного подхода. Подтянули арки, теперь колеса у нас равномерные сзади. В общем, кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии.